che dice Dio? Dio disse vino e vino fu poi? Dio disse vino e vino fu no, no voglio uscire a mandarlo giù no, ti manda giù manda giù io c'ho questo problemino allo stomaco io non riesco a mandare giù l'acqua non si sa perchè vai riprova riprova che passa? riprova riprova ora ti manda dammelo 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 io ti segui no è vero dammelo è vero oh è vero Dio disse vino e vino non per cazzo la mattina fin la sera morco di San Bregoletto certo lo c'ho io che penso io ma va a far fu ora faccio cammaio ora faccio cammaio ora faccio calmaio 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 a me il cappello 1 2 3 5 6 mammaio sto andando no fermo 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 dai dai l'ho fatto io ci basta io riega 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 dove stanno il bilevolo? riega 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 che cos'è quella? riega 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 ma a me è staffa al video ma che? riega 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 ma che sta un po' buon piano no no puzza puzza no ma è che mi fa chiara la puzza qua ah andiamo ciccio andiamo ci sta della vacca sta della andiamo andiamo puzza di grappa andiamo puzza di grappa come faccio la puzza di grappa io ho bevuta riega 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 ciao